Francisco Kalbuadi Lay prontu kompete ba prezidente foun Federasaun Futeból Timor-Leste ba períodu tinan 2022 to'o 2026. FIFA, por exemplo. Lia hirak-ne'e eis-prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Francisco Kalbuadi Lay hato'o ba GMN liuhusi telekonferénsia loron 6 fulan Janeiru tinan ne'e. Kalbuadi hateten, tanba konfiansa husi asosiasaun sira, nia prontu kompete ba prezidente foun Federasaun Futeból Timor-Leste ba períodu tinan 2022 to'o 2026. Eis-prezidente FFTL ne'e mós apresia no konsidera nafatin kandidatu na'in-rua seluk ne'ebé kompete ba prezidente FFTL, tanba Kalbuadi konsidera ida-ne'e mak demokrasia. Sente kontente ho onra katak iha Fevereiru dia 26 mós, ita-nia Federasaun Futeból Timor-Leste ne'e sei halo kongresu atu haree hili fali prezidente foun. Ha'u simu pedidu lubuk ida husi asosiasaun sira, i husu dehan katak se ha'u disponivel karik sira atu husu ha'u fila ba, atu asume fali kargu hanesan prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste nian. Em princípio, ha'u dehan hanesan ne'e, Federasaun Futeból Timor-Leste ne'e, hanesan federasaun hotu-hotu iha mundu. Federasaun ida-ne'e ne'e, ita dehan organizasaun ida koletiva. Ne'ebé bele prezidente nu'udar sai prezidente mós, desizaun buat hotu-hotu ne'e tenke mai hamutuk ho estrutura tomak. Mak ne'ebé ita bolu dehan katak prezidente, vise-prezidente sira ho ezekutivu. Nune'e mós asosiasaun sira tenke hamutuk, servisu hamutuk, hanesan ita-nia organizasaun koletiva ida. Ne'ebé komu sira husu, liuhusi sira-nia pedidu karta mai ha'u ofisiál, dehan katak se bele ha'u disponivel fila fali ba, bele ba kaer federasaun ida-ne'e. Em princípio, karik ha'u fahe tempu hodi di'ak karik, ha'u disponivel atu fila fali ba, ba kaer fali federasaun ne'e. Iha tinan 2017, 2018, Kalbuadi rasik mak entrega lideransa FFTL ba Francisco Jerónimo, maibé tinan ne'e, sei fó konfiansa, Kalbuadi prontu lidera fila fali. Ha'u rasik maka entrega hotu, entrega fali lideransa, entaun prezidente federasaun ne'e ba fali sira seluk atu kaer, maibé altura ne'e prontu, sira maioria hotu-hotu altura ne'e konkorda dehan katak fó ba señór Francisco Jerónimo, i ha'u altura ne'e suporta, ne'ebé prontu nia kaer. Agora to'o ona tempu, mai fali ona atu kongresu, ne'ebé sira husu fali ha'u ba, ha'u ba, ha'u prontu atu ba hamutuk ho sira fali. Francisco Kalbuadi Lay promete sei partisipa iha kongresu FFTL ne'ebé tuir planu sei realiza iha fulan Fevereiru tinan ne'e. Jimmy Fernandes, GMN.